inhliziyo zenu mampimbi. Cela nikhulule imimoya yenu. Cela nikhulule ingqondo nangokuthetha. Ngoba zawutheza inhliziyo zenu ngazibuyisa ngecaba emveni baxoxe sisithini phakathi kwekhaya. Anjizisela ngapha mhlekazi. Ndibizwela ikhaya lakho. Lathi naligqirha lifuna ungena esikhwepheni nqonqoza wavuka phakathi kwenkundla zabathathu. Ndahlala idate ngoJuni. Ngibe ndisithi inyanga yami yozalwa ke mhlekazi. Ngathi uyaqomba sawutyiwa lingqele. Mampondo wazincama wazozenza phakathi kwalomzi mhlekazi wami. Masicama kusho ngoba silapha nje sifuna ube ligqirha. Bonakala emfondini uqiqa uqonda uqondisise. Phakathi kwezinkundla zakho kwenu sacama kusho lenzi ndiboneke inhliziyo zethu. Siwele zihleke bona nje sacama kusho sayazi into basinemithwalo. Siyayazi into basiphume ekhayeni ethu kungekho kuhle. Masicama kusho yazi into bana esinejambe ehlaleni nasefamily sacama kusho. Kodwa xa silapha masijikene ukuthetha ngoba sinamagqirha sakwazi ukubamba. Yesu, Zibonakalise. Singenile phakathi kwenkundla zomabili. Izibane zethu zibekwe phezu kwetafile. Asibona phansi kwetafile. Mhlekazi sacama kusha. Uzungandijikeli mambeni. Uzungahamba uxhoma ngegama lami. Iwashing emizini. Yayazi umuntu alibala. Malume sacama kusha. Uyakwazi ukudalwa. Uyokuqhobisa egqirheni. Yithi igqirha ugxa lakho lenze ronke uyalibala basiphuma kwisikolo ngesikolo. Ngoba mna ndizofika ndinuka umgulu wakho wena. Malume sacama kusha. Ndilibali balomuntu uphuma kwisandla safondini. Phakathi kwesandla sakho sacama kusha. Ndilibali ibisikolo asifani ngoba ubugqirha buyafana nenkonzo. Umwisile sozafanele eziyona. Ndicela ulalele ithombo. Uvuke nento apha phansi. Bazawufika. Noba ngabantu bekhaya amagqirha sacama kusha. Bathi into ethile umama Mpondo kangayenze ngendlela. Sithi cha subulile lokuphisana nomuntu. Thoma nihlambulule phezu kwalelo. Thoma nithethe, thoma nixoxe mhlekazi wamhle sacama kusha. Ndinyangwe ndaqoqwa nematshaweni. Ndinyangwe ngumdange mna mhlekazi. Zange ndiwuqhwabise egqirheni ndandisithi xa ndithetha nenkundla sekhaya sacama kusha. Endikwenziweyo phakathi kwale nkundla malivele ithongo. Bayintoni nalingaka ndingakhange ndiyenze.